Nabo kama binale gotegere clip kyalengega. Omugako yo mago tebanga nabato mukungo yo kane. Umukungo yo kane no moke miaka. Ngo mukungo yo mutangani anga musuko mwabobon. Ngo yo moke nere okomote ichinsa bende kunyuri ogo ene ndiogo kya bende kunywa. Abagaka tiga kungenere. Nga murualite waro. Biamono. Inu bia kabisa. Ngomo kungomo ke naro kore kichis bantu kunyuri ogo. Sawa. Ladies and gentlemen, that is not the reason as to why na ngwake video rero. The reason. Sababu ngwake video ye ni kule gusi mechandero. Period. Na mechandero dale bagungu konyomo. Hapana. Dale yareyo. Mechandero gusi na mangano bulemo. Omongwano yomana ngakite simikulu India yesterday. Alego shane nje tubunango beke namba yanega mwanga kresi. Baonere na banga krete sim. Kwa tendo botambe namba yanera ne yuko ngakresi mwonsemi. Mbaro bako kanu support ya channel na M-Pesa. Inere namba gutumia. Mbaro waraga ni gonse minjenende ase text enere namba koraki ugotumia. Wano mungwano yongo akrete sim ya gonte mangana gitega nguna sana. Namubule ti na kindiera akandenga India abantu no batangene boniga se namba ensengi mana bobara bange pi mbabwete chaino mwako etro yo mubono. Omungwano iga gonte binga India na yaba bara bange enchira nero economy aberingia. Pamenyete bya ngambule secret nere agatebanga asense mu yobolemi India rebya ingoma boli na ki amalemo oroba nende gosenki na yaya abangwana ababuna bara abange ense yabo nenene lakini obonge bwabo boiso gutumeka bube okonyoranga noene emigondo tiyo ase bakoraki bakolema bono bakamanya kuimoka bakagenda chisenda bono ono kirokali ba make sure around kirokali chinyomba chaga chiruchi ntambe bune bono biko kwa affordable housing lakini bo chichiko gacho senjirengi atali chiyobo ibune chiria abantu bamenyo chitauni abantu bamete chitauni amacharo endagirero agira mali maria yebinyoro abro onsi pi ali mwa arosigwa abantu bachaga kogesa kuruo nga bali bakunyara kulima balima bali batikite migondeli yabo kuruororo banyole ndagira bagutumia chinka chabo no butamangana ngonyo kongeto buli mubwako ngonyo roli ndagira okonyora later on keretu akuchira kogesa juzi nagenda matanga ligo mali yo baba umakonyora asa matanga wikire nangene tundu bale igitige tundu bale asane ne metesi mikira abantu bayikaranza imebunema omugako yo mugako chaka komonyeranga no maitenga igagweta ndubu atike tiyo tyakerike ligo ma chiduka ketin keyo omuchi omonene omonto abwate geti abamura bakabagana kero omonto agerekiae bakagacha egeti gakora kigasira omuchi omonene abantu bagasimikire bituma bagesa baragira buna bono kare abantu bakagesire babeka kiage baragiramo bono iga gokurigereria begonde teyo oyo morusia asale ko kesubuya ale mwage subituma ebia osimeke kabichi ose oagacha oyonde obeke ngombe geti oyonde okora kiango bona production teyo ndulbu ati bituma gusito kogesa yanyale kanirenga bono gusi obole mone shida nende myaka egocha gusinto chitu chandeke emyaka 20 kurubono nga yanto waje kurusia ebiti bakora matanga chisukuru bono tukuchutamira okurushyo mubera ange kilomita kwiru mane mubere skuru egera matanga bero gusi matanga tabo pi mugumera nenka iga abantu basaba mu biro turimo giwa mangana yuera gusa abantu babutikana gusamba igontoka netiko tuara leadership ya Nyamira ne ya Kisii County ndurunya ukwana na Kenya ngima tiamba tenga male monali chinze amajinde ogende muna sigisi amale maso nete
ogende buna bogere amagena asonete amabere amalemo asonete ogende ase buna Mansai amalemo babwate abantu barabake kubwa amalemo babwate amalemo kuriye kurwa gucyari ase tucandikete ngusi ebireme bike abantu turabange ende twabaganire twakorire omaite ngoikiranda ase ngochokorenge linga ndobana ntukuligiriria obugambi bwitu bwa Kisii County na Nyamira tore naki ntunyora abagambi bari base gutwara a visionary lifestyle, a visionary thinking. Egereka tonyora ibintu bine bikosolve because abantu ontemo mwana boni gole myaka mwaka yomo emyaka 20 gochanga ebochikwagacha boni go mundu abetu ateru gusingo igumurandu bagwitana ngano buli mari gosukia ngao ekenagu kyasuka ngoro bago enchera bati tuguitana pigo ya marimo kwanyoro mundu ari nero bya cyandigete kasi teyo akanyora kamyuragira akanyora ne bahati beso akano imwali rumutienyi abandi kwanyoranga mbabwati beso nini wakana rent bamete nabasani kusia bwatu buli mobo nene boraire nende togo kuna buli mubwaye egora bunkwaye umuntu yuma gukwa otinde kwa obuli mubuli otigabu Wika tuikase tuguikaranza buna gusitwe erengereri naki tutagete chinze chitu chichikoba naki tutagete gusiye chikoba ka emyaka 20 kurubona iga ngai bantu bachikwagacha ngai bantu bachikomenya bali batabwato buli munga kibako mungu anari kali utavuga atia sauti utinde nyumba ya Yesu kuna utinde kume in fact yemonyena umuntu aganyita ataguru atinde ku ayire bake nyumba na rajuzi kusina abatabe video geteganga itubwate chinjera chia para roche na sebei katika timedise ino nakichire ntubuke tutu keroka ari na bereyo abagambi betumba bantu kole machi para chia para ya sebei ne ya roche ekara gusimba ro mete para goro maro mete katiga tia maro mete roche egere metaro liguru kabisa na yabano mobere no ne pigipigi no ne ambulance na bewe kagesiere goso moroire na bagocha uyuguruka Laki koma konyora muntu tagwanja pi korubulimo njera yetuwe njera yetuguga obuli mubwane ndiego mogotebani yaya karwa magora habere ne nchabere torosi njera kana otokonyora ne pigipigi egosioki nyomba wapi umuntu arakoire buganga igoroye obulimo enjera eraje makonye no mochokoro kwa magosota ni bosongale obunyombo bokoboke baroro bwire tubulimo busa Tika baku moko nyamba unyaro develop. Moko neli abantu baranya develop asai. Baka cheri nyumba kuchigoro economy change biashara bi change. Ekero tonyore town gego change abantu nyore chigasi. Yakogera ayakogonyora onduguru uchiri sabu asura nyalo komenyo buguma bwao. Yekoro maite tuikira asu ikatolengererie buna bagusi enjera chi generation chetu chuchi komenya. Na akiro musani no Australia okoruku chemba de bosiboli. Agante binga abasigizi baichiro goma komete yanchungusira amanyene kya basigizi abo bagoichoro ensi yetali yabo andenga basigizi bago sacrifice ni obulimo 2 acres oiro mano ya Australia within 2 years omano yo goro bulimo buno kabere kusiga ali ndote yo moibulina tata utakumbatire kinge kengenda ngumba agutinire nyimbonse chiboge obulimo bwechi sokoro nini eventually abantu basira abandi bakwa gusiba tigamalimo gabo abantu baira abandi baiba nanyoro mungu anegiteka muswati yako ngakiresi mikuru Nairobi ka wandenga chintakana abataka baulirwa mulimo gusi omuntu agocha kabiso iro bulimo kubwati kinegi asinya kwanyorango bulimo buli eventually buli bwaye kusibo nigo kana malimo tefate title deeds onde teyo bwate plan naki tikatori title deed sinchiro ja letter twara William Ruto Uhuru Kenyatta bango bakwenda title deed Mombasa Nairobi bogere inki ntugu situta watu wale viongozi bito mara tena ntu abantu baye kuchi title deed weta kiro mundanyo title deed ya timberenge kimubwate but na mogo share ninja sa comment section umete tingo cha never right all the time baringa gitinga obogambe bagusimbe katobo change we katobo change to visionary leaders ni kirasa tulengereri na kibugu chikoba samleta nguru kwa beli mukwa namba nera na boko ngakiro share na inche bali moko nyara kon text moko text
WhatsApp, normal text. Bali bakunyara wo support channel na mpesa na manere. Mbia mno sana Moses niwo.